Televidente, den nos programa Herencia Awe mi ta combersa cu un persona hopi conoci y e tin rais tambe Boneriano, ta Nolba Boekhouder. Bo tende e fam Boekhouder, bo ta relate mesora cu e bario Tera Cora. Ta tin antes na Boneiru diferente boekhouder. Awendia ta uni nan so mi conoce cu ta Henk Boekhouder cu a bin bek por bisa e bario di su tata. Nolba ta nace 23 di mart di aña 1958. Ta combersa cune tocante su bida, specialmente su bida artistico. E ta un conocido cantante. I nos ta hasi e programa na Banda Bou di Kòrsou, un lugá hopi trankilo ku ta pone bo pensa, pone bo kòrda riba Boneiru Nolba. Mi tende Boneiru, mi tende Boekhouder. Mi promé pregunta, Ki ta bo relashon ku Boneiru, ku e boekhouder? Bon, mi bon tardi na tur e televidentenan na promé lugá. Anto boy, ya, mi ta mi mi tata ta boneriano, dus mi tata ta di Tera Kòrá, manera bo mes a bisa, i ya, esei mi tin hopi famia aya tambe, hopi famia mes, Winklar, Yanga, Seraus, Carlo, Masha hopi famia na Boneiru. Dus esei ta mi, ya, mi relashon ku Boneiru ta dor di mi tata. Kon ta yama bo tata? Mi tata tabata yama Nicolas. Nicolas Nan ta yam'é Nicochi. Nicolas Boekhouder. El a konta bo sofe ki tempu i dikon el a el a sali for Boneiru? E tabata un hòmber ku tabata nabegá. Anto e ta nabegá riba barku. Anto despues el a bin el a bin biba Kòrsou. Anto djeinan bo nunka nos un puntra dikon el a skohe Kòrsou pa biba, pero mi sa si ku el a konta nos ku e tabata nabegá hopi i esei despues el a disidí ku e ta bin biba aki na Kòrsou. E rumannan tambe, Henrique ku e otro Fejai, Fejai tambe ta un hende masha konosí na Tera Kòrá, defuntu Fejai. Anto nan, Fejai si a keda Boneiru, anto Ricky si, e otro ruman, Henrique si a bin tambe a bin biba Kòrsou. Anto Dui a bai biba Buki, el a bai biba Aruba. Esei ta e tata di Henk. Di Henk, si. E a bai biba Aruba. Pero e famia Boekhouder ta hopi chikitu si bo mira bon tin tin hopi Boekhouder no. Boekhouder ta nos so. Bo tene un Boekhouder ta nos ta famia. Pasobra mi tin na Hulanda, mi tin mi ruman homber grandi na Hulanda, mi tin mi dos pri un primo ku un prima tambe na Hulanda tambe ta Boekhouder, ta yu di defuntu Ricky. Anto ya mi subrinanan tambe ta boekhouder na Hulanda, mi tin subrino homber boekhouder. Ke men e ta sigui expande si e nietunan, e yunan di nan tambe ta boekhouder. Ke men. Pero ora bo ba lanta komo mucha, bo ta bai Boneiru, bo ta bai Tera Kora, seka bo. Maya ke bai seka Fejai, nos bai pasa keda un siman, nos bai keda seka tio Fejai. Ma bai Tera Kora, ma bai Boneiru varios biaha si. A bai Boneiru varios bia, a bai ku mi mama mes, nos a bai aya ku seka tio Fejai na Tera Koran, anto ya despues e otro bianan dia mi a kuminsá kanta den Doble R mi ta bai ku e banda. Kuantu ruman boso ta? Nos ta shete. Shete no basta ruman. Tabata shete no, nan bisa asina, un a fayesé ku na edat basta yòn, ruman muhé di mi. Ke men tòg bo ta sinti hopi afinidat ku Boneiru, Si, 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 si. Pa yu Kòrsou bo ta? Ami a nase na Kòrsou, si. Ami a nase na Marie Pampon. Na Marie Pampon. Si, na kas. Pero bo ta sinti tòg bo ta un pida boneriano. Mi ti, si, mi tin e sanger boneriano. Bo ta nenga bo boneriano skap? No, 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 nunka, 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 nunka. Pasobra mi tin e sanger boneriano tambe tòg. Pasobra mi ta, di mi tata mi tine. Di bo mama, ken ta bo mama? Mi mama ta un dominikana. El a fayesé tres aña pasá. E yama Iluminada. Pero nan ta ya, tur hende ta konosé komo Dolores. Anto, ya, e ta di Santo Domingo. E a nase na Santo Domingo, Yamasá. Anto, asina, el a bin Kòrsou bin traha, el a konosé mi tata na kasa. El a hasi sinkuenta aña kasá, despues di sinkuenta aña kasá, mi tata a fayesé e aña siguiente. El a fayesé. Anto, sí, el a fayesé na 99. Nan hasi sinkuenta aña kasá na 98. Na 99 mi tata a fayesé na mart, anto eri mi mama a fayesé tre e ta bai hasi tres aña òktober aki, 30 di òktober. El a 2022. Bo bo ta tin hopi relashon tambe ku Santo Domingo, si bo a bishitá bo famia? Sí, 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 sí. Pasobra ei sí mi tin hopi famia tambe parti di mi mama, nan si ta dies ruman. Nan ta ainda tin ruman na bida i tur mi primunan e yunan tur t'ei. Nan tambe mi ta bai hopi. Ora mi tin vakansi asina, tur vakansi ku mi ta tin mi ta bai. E prome bia ku mi a bai ta ku mi mama mes. El a hiba mi dia mi ta tin diesdos aña el a bai ku mi pa prome bia nan bai pasa pasku. Asina mi a bin konosé Santo Domingo. Despues mi a bai trobe kuné un bia mas, despues mi so a sigui bai. Bo identidat ta partí den tres, Boneiru, Kòrsou Kòrsou ku Santo Domingo. Ku Santo Domingo. Sí, sí. I bo ta bisa bo a nase den Marie Pampun. Sí. Lanta tambe den e bario ei? Sí, mi a lanta den e bario ei bira grandi, anto despues mi dia mi a konosé awe awe ku ta mi kasá, Nos a bai biba na Santa Rosa, ta dje asina mi a sali fe Marie Pampun. Marie Pampun komo bario, kon lo por deskribié tempu ku bo a nase, e lanta ki mi ta aña 60? E ta un bario masha dushi. Tur hende ta uní ku otro, bisiñanan tur ta biba ku otro, masha dushi mes, sin aña. Ami a lanta, e temporada ku ami a lanta, e tempu di mi ei, ami ta bisa mi ta kontentu Ku mama ke mi. Ku m'a konosé tur e kosnan kon ántes tabata ta, kon nos, ku ben nos anto den nos hubentut kiko nos tabata hasi i i kon bo amistadesnan tabata ta ku bo. Nos ta muchanan ku tur ta bionga serka nos na kas. Mi mama ta gusta pa nos bai nunca mi no bai sinta na kai porta di hende pero ta bisa bosan ke laga tur e muchanan bin hunga seka bosan na kas bosan sinta bai kai niun hende bai hunga. Ta proteha boso hopi bon. Si pasobra e ta bisa ku un kos pasa mañan Dios ke ku un kos kibra of nan kibra un kos nan ta bisa tabo anto kaminda ku un tabo miyon bo keda aki e ora no por bisa nada laga tur bin hunga aki seka bo. Mari pa punta konosí komo un bario tambe kaminda nos pensa entrevistá hopi boneriano. Sí, tin hopi boneriano ta biba einan i e ta un bario masha du e ya awor ke el a kambia hopi pasobra ya hopi djente nan tin mas hopi a muri a muri bai i tin ka bai afó bai biba e no ta meskos mas sí manera antes pero ègt e bario ei ta un bario sí ku mi por bisa tambe aserka un bario ku e hendenan ta hopi kumplidó. Ki bo ke men ku kumplidó den Kumplidó kiko? den e sentido un komparashon ku un hende fayesé den e bario ei por bisa henter Maripampu bo ta haya na entiero. Asina nan tabata ta. I te ainda bo ta mir'é si, te ainda. E hendenan ta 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 kumpli. Un bario e hendenan ta hopi kumplidó, nan ta uní ku otro. Ora boso famia ta tin kontakto ku otro bonerianonan bibian e banda ku bo ta kòrda? Bo sa, nos ta tin ya e winkelarnan mes, Helen ta biba den nos kaya. So ta Helen Helen su mama ta Prima di mi tata, Ellen ta mi akto prima eigenlijk. Nan ta biba den e mesun kaya ku nos ta biba ei. Nos ta biba aki, na krusa kaya, nan kas ta un tres kas despues, asina. Nan ta unu ta tin e bonerianonan banda di nan tambe, Cecilia. Cecilia nan tambe ta boneriano. Ken mas ku mi ta kòrda? Mi ta tin un tanta biba ei na Santiago, kasá ku Santiago nan. Sa bo ta kòrda? Santiago. Kaya Den ki? Martin Luther King mes. Ah, Martin Luther King. Mi sa ku tin un Santiago, no Aquila Santiago nan. No. Aki, ah, so esei mi konosé, Aquila Santiago, ta un muchu me ku mi a bai skol kuné anto. Oye, einan boso ta privilegiá, boso tin un tin laman kaminda. Sí. Boso ta dibertí hopi den laman? Nos ta bailando hopi. Nos ta sali mardugá fe kas. Mi mama ku nos aki, nos e yunan, e bisiña ku su yu tambe, e otro bisiña ku tambe ta bai, nos ta lanta sinku ora di mardugá, bai landa na bapor kibrá, despues bin kas banda di ocho or, mitar di nuebe nai. Bo tokante bo tata bo ta bisa el a nabegá, bo ta bo ta kòrda el a konta na na barku di kua kompani ta na Shell òf? No, mi no ta kòrda kua barku, pero e tabata traha na Shell si. El a traha hopi aña na isla, anto te te ke el a ba despues el a ba ku penshun. Pero el a traha tur su bida na isla si. Si bo mira bek riba bo bo infansia, bo hubentut, ta dushi tempu bo ta. Ta tin un dushi tempu, sin gaña. Un dushi tempu, ki ora ku mi bira bek mi riba mi infansia mi ta bisa homber mi ta kontento ku mi ta tin e infansia ei. Den ki religion bo so a lanta? Katoliko. Bo sta katoliko ke tu ei? Si, katoliko, si. Bo bai skol katoliko ora Mi bai skol katoliko, si. So mi bai esun na Martin Luther King e mes ku ta e tempu ei e tabata Sint Filomena. Despues el a bira Martin Luther King skol. Skol, si. Komo ta na skol? Bo mucha siña bon? Si, hopi trankil. Siña bon tambe, Siña bon tambe. Si, mi a bula di eerste bai zesde, djeinan ku djes tres, djesdos ai, mi a bai mafo. A bai Sint Joseph Mavo. Ja. E asina e. Abo tempo ku bo a na skol e tempo ta tin kuenti seur ku kon ei mas toch? No, no ta tin seur mas, no. No, ta tin gewoon juffrouw school. Ora bisa religion katoliko ke memo sa ser bai misa tur djadumingu of ka? E no ta mester, pero pa mi mama si, bo tin ku bai misa djadumingu. Pa e si. Bo mama ta mas religioso ku bo tata? Si, mi mama ta ègt. Sí, e ta mas religioso ku mi tata, sí. Mi mama ta ègt streng riba e kos ei. E ta bira el a ka pasa ku nos ta tin ku bai, nos ke bai sini, e ta bisa nos, promé ku bai sini tin ku bai misa. Anto despues ta bai sini. Anto a lanta den kas tambe ku si bo no hasi trabou, no ta bisa bo nada. Pero dia bo ke bai, ora bo ke sali bisa bo ke bai un kaminda, sa bo aa. So e konan ku bo ta tin ku hasi bon hasi nan. E asina mi mama ta ta. O sine so ta e uniko dibertishon of ta bo ta bai fiesta? Na fiesta no dje tantu ei. Of bo bai fiesta mes ta ya na kas di hende tabata pone fiesta mas tantu antes. E mester un hende hopi konosí pa nos bai fiesta, bai e fiesta dje hende ei ku mi mama konosé. Zomaar gewoon pa loko bai fiesta no, e no ta permití e koe. No ta permití. Bon, ba ba kaba skol, kua tabata bo pasonan despues? Sí, m'a bai, ora m'a kaba skol, m'a bai traha un temporada na universidat di e tempu e tabata yama Rechtshogeschool van de Antillen, na otro banda pegá ku hospital ei. Anto m'a val in pa un muchu mei tanten, despues m'a sali dje nan. Trabou administrativo. Administrativo, si. Despues m'a sali dje nan, m'a ora m'a kaba di rechts di esei m'a bai traha un temporada ta tin un lugar ku yama Strada na Caracas Bayo na Saliña. Lugar famoso. Si, Strada. Aruba tambe tin un sigun. Si, ami tambe m'a traha nan temporada. Despues m'a mi no a traha mas, anto despues m'a cuminsa traha na New Amsterdam Store. Kico Strada tabata? Ki soort di negoshi E tabata ta? manera un winkel, un pakus, un pakus. Einan ta tin manera un winkelcentrum chikitu. Anto Strada tabata un, mi ta kere ta e winkelcentrum tabata yama Strada. Anto ta tin un pakus den dje, anto einan mi tabata traha. Dor di mi madrina, mi madrina tabata traha einan, anto el a buska e trabou pa mi. Mi a traha einan un temporada, despues mi a bai traha na New Amsterdam Store. Di New Amsterdam Store mi a kuminsá kanta. New Amsterdam Store tambe ta un konsepto, e lugar nan ta ei mas. No, nan ta ei mas. Awor aki el a sera definitivamente. El a keda te ultimo, nan hasié chikitu, un joyeria, bende pan i, kon ta bisa pan i mesa, ke kosnan ei. Pero awor aki segun mi a komprondé el a nan a ser'é, Victor a ser'é. Victor Abadito? Abadi, si. Abadito. El a ser'é. Pa drenta mundo ba di trabou i bo ta bisa pa kuminsá kanta. Si. Kon kantamentu a bin? Bon, mi fe chikitu mi ta gusta kanta. Fe chikitu, anto ku mi na skol mi ta taña nege pa zenga riba rapòrt. Anto ku mi diesdos aña mi a kuminsá kanta di aguinaldos huntu ku mi ruman nos ta tin un aguinaldos di Famia, bo bisa boekhoudernan tur tabata den e e e aguinaldo ei, mi ruman hombernan, mi rumannan, mi primanan, Henk Henk su ruman homber Jopi, defuntu Jopi, tambe ta toka kuarta. Men e tabata dirigent di e aguinaldos tambe. I asina e mas drenta mi mama a permiti mi bai, e di ku mi solamente dor ku tur mi rumannan ta den, so mi ta tin diesdos aña. Anto si bo ta lanta meinta trempan bai skol, anto e puntonan di skol, bo bo puntnan riba rapòrt no tin mag hiba. Anto ri bo por bai aguinaldo. Anto bisa nan tambe wak ku boso tin bista riba dje asina kabi toka bin kas, bin bai na kas. Asina mi madre mi a keda tres aña den aguinaldos. Kon ta e nòmber den aguinaldo? Ablief? Kon su nòmber ta den aguinaldo? E aguinaldo nos tabata yama los primaverales. Despues nos a bira Trinitarios. Nos a ta Primaverales un aña, anto Trinitarias Trinitarios dos aña largu. Anto asina ei, despues di esei ya mi no a bai kanta mas, mi ta kanta gewoon nan kor den skol, na skol, kor i misa, ratu ratu. Anto dia m'a partisipa na un songfestival di mariachi, Anto e ora ei m'a sali ganador absoluto. Anto Mister Sap tabata tei na e e Songfestival. Anto net e temporada ei Doble tabata buska un kantante femenina ku por kanta tur kos. E banda nan tabata busk'é anto Sap a bin e Songfestival el a mira kon m'a kanta, kon m'a gana. Anto el a bai bisa Doble ku si el a yu hende ku ta posibel kandidato pa bai pa presentá den e banda. Anto ri. E ora e banda no ta tin integrante femenino? No, no ta tin muchu muhé den dje. Ami ta e promé. Ami ta esun promé ku a militá den e banda komo dama. Anto ri di mes e sap tabata frei mi ruman muhé. Anto ri el a papia ku mi mama, bisa mi mama si el a papia ku mi mama si pa pa mi por drenta e banda ke kona. Mi mama di kende ok ta bon. Anto ri el a aseptá ku mi a drenta e banda. Mi ta tin bintiseis aña ora mi a drenta e banda ei. Mi a keda diestres aña den banda. Diestres aña? Si. Pa bira hopi konosí tambe komo kantante. Si, si, si. Mi a traha mi nòmber. Asina ei anto e di mes komo promé dama bo sa kon bo ta tur hende su bista ta riba bo no. Asina e bida artístiko a bai ora A kuminsá si. Pero bo tin ya bo a logra hopi den bar bo bo tin kosnan ku bo ta kòrda bo sa aktuashonnan ku bo ta bisa tòg ku a keda semper bei den bo mente. Bo sa tin un aktuashon ku te ainda e ta bai rònt viral riba Facebook ku ta e Pachi. Kaminda mi ta kanta mi di m'a peña dos treki, manera mucha chikitu bisti sapato ku meña ku anto nos ta toka na Tele Curaçao anto e ora m'a bisti ègt manera un mucha anto Nico, defuntu Nico ku ta e Pachi a bisti tambe un sombré kana ku un wandelstok manera hende bieu. Anto esei e prestashon ei tabata masha great mes. Nan a film'é. E koi ta bai rònt tur ora bai riba Facebook. Kada bes nan ta mand'é pa mi den den app tambe. Nolba ku su streki. Nolba splika mi ta kiko e pachi a hasi ku bo. Bon, Ku bo. Esei ta e kos ku mi ke sa, ku mi ta pensa mi ta puntra mi mama ta kiko falt'e. Ke ta ki ora ke e mira mi tin ku tira sunchi pa mi. Pero ta sunchi so e ta tira pa bo? Bon, te asina leu ta sunchi e ta tira pa mi, e ta kini, e el a kini pi mi dos bia tambe riba mi nanishi. Ah, el a kini pi bo na bo nanishi? Si. Pero ora el a kini pi bo na nanishi, na bo nanishi, ki basi? M'a klap su man. Ah, bo a klap su man? Si. I bo a bai bisa bo mama? Si, m'a bisa bisa mi tata tambe. Ah, bo su ta, bo bai bisa bo tata? Si. Wata ki nolba ku Pachi, e hit del momento, a bailar todo el mundo, a gozar! Ay! alegria, su flor di campo, su tutti frutti e su patria con famosa. Mi Suma, anda pida chocolate. Abo, vai poco a poco. Esta cana bonita, no. Mi Dios. Sí. Mamita di compadre Pachi, tur ora ku e mira mi ta tira sunchi pa mi. Mami poti kumisa papi, we pati aki di bibi, koskara mi na nishi. Mamita di compadre Pachi, mamita di kweke bisabi. Ai mamita di compadre Pachi, ai mamita di kweke bisabi. Pachi su alegria, su flor di campo, su tutti frutti e su passione. Bimba mi deja mostrare. Anda pida chocolate. Turda pa mi? Esta cana bonita, vai poco a poco, ponta lumina, asesino, mi Dios. Mi mapurito, mi mejoral, baby, tú mi dami, no, no te dé miedo, mi alegría, voy guitarral, no olvidami, mi segede, mi mapurrito, mi mejoral, mi comindami, no, no te dé miedo, mi alegría, voy guitarral, no olvidami. Hey! Anto, e kos un kos, esei a keda di mi. Sabe, komo un kos ku kada bes bo ta mir'é, anto dia m'a partisipá ku Marc Anthony tambe. Ta, no, 1994. En un llano tan inmenso como el cielo, voy a podar un jardín para que duerma tu cuerpo. En un mar espeso y ancho, más ancho que el universo, voy a construir un barco para que navegue el sueño. Verso negro como el ébano más puro, construir de blanco nuestro cuerpo futuro. En una noche cerrada voy a detener el tiempo para soñar a tu lado que nuestro amor es eterno. Y volar, volar tan lejos, donde nadie nos obstruya el pensamiento. Volar, volar sin miedo, como palomas libres, tan libres como el viento. Y vivir, vivir lo nuestro. Y amarnos hasta quedar sin alientos. Soñar, soñar despiertos. Que en un mundo sin razas, sin colores, sin lamento, sin nadie que se oponga, el que tú y yo nos amemos. Nos amemos. Soñar despiertos, vivir lo nuestro. Voy a mantener el Mantener a mi lado nuestro amor que es sagrado. Soñar despiertos, vivir lo nuestro. Solo viviré, solo viviré lo nuestro y amarnos hasta quedar sin aliento. Soñar despiertos, vivir lo nuestro. Volar tan lejos como palomas libres como el viento. Soñar despiertos, Despiertos. vivir lo nuestro. Voy a gritar que yo te quiero para que el mundo ya sepa que yo te amo, sin ti me desespero. La la la, la la la. Soñar despiertos, vivir lo nuestro. Vivir lo nuestro. Soñar despiertos, vivir lo nuestro. Volar, volar, volar sin miedo. Vamos a vivir lo nuestro. Déjame, déjame amarte hasta quedar sin aliento. Thank you, thank you. Boso a biaha tambe hopi mi ta asumí. Sí, nos a biaha hopi ke banda. Nos a bai Sint Maarten, Aruba, Boneiru nos a bai hopi biaha tambe, Hulanda nos a bai hopi biaha bai toka. Nos a bai hasta Venezuela, na Radio Caracas Television. Tambe nos tin grabá, tambe e ta riba YouTube. Ora ku a drenta doblera ya kaba e otro ta tin algun banda ku ta kompetí pisá ku e Super Dynamic. Mi tende mi tende di e mundo ei pero mi por ta tende aki aya Super Dynamic ora pa drenta ya nan ta eksistí mas. No, ora pa drenta doblera mi kisa Dynamic no ta eksistí mas. Kua tabata e bandanan kompetí? Nan dos tabata kompetí ku otro, si, mas tantu. Ora fin di aña esaki ki nan long play nan bo ta kompetí ku otro. E ta bèrdat, nan dos ta kompetí èk pisá ku otro, so nan dos a habri fo'i otro no. Ta un banda tabata ta super special combo. Nan a habri split doblera ki banda dynamic ki banda. Dikon igual e ta pasa hopi esena ki bo ta kere den farándula Bo ta? sa mi no por e motibu di nan mi sa pero tin hopi bia ta e ya por ta desakuerdo, desunion òf problema te kosnan ei ta okashoná tur e kosnan ku hende nan ta nan ta split fo'i otro bai. Desakuerdo por ta esun no ta di eens ku loke ta pasa asina. Pa bo di doble de doble de ta un konsepto doble tei mi ta kere ta un di banda di mas bieu si no ta esun di mas bieu ku a kere. Si, e tin sinkuenta aña kaba. Kiko ta hasié asina spesial ku e ta keda te awe i nan ta papia di doble ere? Bo sa mi ta kere e músika di dje ku ya mi ta kere e e e sistema kon e ta trese e kosnan dilanti i su komposishonnan mi ta kere esei ta e kos ku e e e estilo di dje tambe. E teksto tambe mi ta kere ta un ròl. Si si osea e letranan e kontenido dje piesanan esei ta un ròl awor ki ya bo ta haña e e e ta bin ku piesanan kosnan Ku un hende no ta bai pensa fásil pa bin kuné, e ta bin kuné. Asina. E ta skucha un kombersashon por ta traha un kos bin kuné, asina. Anto ora e traha nan, ora e ta bia tin sierto di nan ta komponé, si, komponé pa abo eigenlijk komo. Si, e ta wak e kon e ta e ta kisi e estilo kua ta klòp pa bo i kua ta pa esaki, kua ta pa esaya, asina. E mes ta bisa ken ta kanta e piesa, e ta trahe pa e hende ei. Asina e ta hasié. Ku despues a bini mas kantante femenino den doblere? Despues ku amo a sali, si. A bini un muchumé dominikana, a bini Solange Camelia, despues a bini un otro muchumé tambe. Komo un tres hende muhé a bini despues, no, kuater. Anto asina, despues pero nan no a keda hopi. Ami a keda diestres aña, nan no a dura hopi. Diestres aña. Di ki aña pa ki aña bo a keda? Mi a drenta na 83, mi a sali na 96. 96? Si. Dikon bo dikon bo sali? Bo sa, e tabata e promé bia ku mi a sali, pasobra mi no ta tin hopi tempu pa mi famia mas. Anto e mi ta sinti laf. Nos ta tin hopi toká, masha hopi toká mes. Tin ora den desèmber asina aki tabata ègt ful, ta un dia, dos dia bo tin liber. Sobrá tur ta toka, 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 toka. Òf bai afó, bai toka, bin bèk asina. Anto te un kaminda ku bo ta bisa, hòmber wak. Manera Nochebuena, bo ta sinta ku bo hendenan, bo nan ta pone komementu, nos ta kome. Manera Jesus, mi tin ku ta wak ora, manera Jesus ora bati, mi tin ku hasi dam lanta kore bai, laga tur hende, so mi tin beta un ora i mi sta na fiesta. Ki meni aña nobo mesun kos, tiru ta tira, kore duna tur hende bon aña lia lia, sali na kareda bai. Bo no tin tempu pa bo famianan, bo no tin tempu pa bo yu, mi ta tin un yu muhé tambe chikitu. Meni bo no tin bo no bo bida social ta gewoon bai atras. Anto a yega un kaminda ku mi di no esaki ta pasa mi ta never mind mi ta wanta te aki mi ta bai skohe un ratu pa mi famia tambe pa mi por disfruta di mi famia di mi yu mas tantu asina. Papia di famia komo a konosé bo kasá na fiesta? No mi kasá aki bo masha masha straño. Mi kasá ki mi a konosé dor di un amiga di mi, bisiña, un bon amiga di mi, nos a lanta chikitu huntu. Anto e ta bai seka dje, ta su bon amiga tambe, e ta bai seka dje bai kumind'é ku nan. Anto mi ta ora mi bai seka amiga mi ta mir'é sintá pero kuminda a sigui bai nada. Anto un dia mi ta kòrda mi mi ruman muhé mayó ta a bini Kòrsou ku fakansi, anto e ta tin ku bai Santo Domingo bèk. Anto el a, nos a hasi un afscheid p'e, un beach party. Nos a hasi un beach party p'e, anto e tambe a bai, nos tur a pone sèn huntu kumpra kos, ke kosnan ei, e tambe a duna ei. So e ta konosé mi ruman muhé tambe, mi ruman muhé ta sim'é masha hopi mes. Anto mi ta drumi riba un kami pushi boi palu, pasobra mi gusta solo. Bo no ta yami den solo fácil, mi no gusta solo. Ma habri un cama y pushi abou, drumi boi palu boi fresco. Anto el a yega banda di mi, cay drumi banda di mi, e di cu mi, hende preto no sa tuma zonnebad. El a bira bisa mi cu e di hende preto no sa tuma zonnebad. Ma dor e wak esaki el a lanta el a bay. Eynan e palabra ey, e cos ey, mi a namora di dje. Nos a keda te awe huntu. Nos tin 29, ta bai si 30 aña huntu. Enton kasá nos tin dieskuater, nos ta bai si dieskuater aña kasá novèmber. Boso tin yu tambe? No, nos no tin yu. Nos a kis p'esei pasobra ami tin yu, e tambe tin yu, oke nos a kis pa nos ta huntu pa disfrutá di bida. Mi yunan ta grandi kaba. Bai buska bole buska yu chikí pa bo tin doló di kabes wak patras. Bo ke sali bon por bai, bon por hasi kiko, no. Ora bo tin buska hende pa wak yu pa bo. E molèster a mi. Ora bo ta bai aktua no bo tin dia bo ta bisa ah mi tin gana di bai aktua òf bo ta bai tòg ku. No, bo ta bai ku e amor pasobra bo tin e amor pa e kantamentu no. Bo ta hasié si. Bo mi ta bisa bo ku tin dia bo ta bisa oh bo a ninga ni keda kas oh. Pero no, bo ta bai bo ta switch bo mente mesora bek bisa no tòg ta bo ta ta un kos ku bo gusta, bo ta bai entretené públiko, di mes bo ta gana bo sèn tambe kuné, ta bo trabou profeshonal e ta, i bo ta hasié ku plaser. Ke men den e periodo ku bo a aktua pa doblere bo tabata profeshonal? Sí, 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 sí. Bo no ta tin mas e ora di otro trabou? No, mi no tabata traha niun otro trabou mas. E e kos so mi tabata hasi. Sí. Pero e ta constant ke men di no. Constant, sí. No e kos, nos ta tin hopi toká tambe. Ku mi ta traha ta kon, bo ta pèrdè soño, bo tin ku lanta mei ta trempa. Ta tin ta hasié sí, ta tin dje e gainan ta ta hasié. Nan ta traha, pero Ami si a kis pa no traha, pa mi ta hasi e kos so. Bo ke men bo por biba di. E tempu ei si, e tempu ei si pasobra bo ta taña un salaris ku bo por biba kuné. E tempu ei tabata otro tambe no, kosnan tabata ménos karu, ta manera awor aki ku tur kos ta subi bira karu, anto ya awor ki ta enteramente otro, awor ki si bo por bisa bo ta biba di e tokamentu so. Bo mester tra. Kon bo bo ta un estrea riba e escenario ei? Sí, sí. Ta tin ta tin kantikanan ku pa bo mes personalmente ta esnan ku bo a gusta mas tantu? Sí, sí, sí. Ta tin esun ku un ku Jesus Martinez a traha pa mi ku yama Mi Continuacion. Anto Esei ta bai over di un mama ku ta sklama pa su yu, pasobra su yu ta malu, e tin problema ku kurason. Enton e ta bisa e dòkter. Bini samba pa Gabo, pero bo ke kant'é pa nos? Mi ta kanta un pida so, mi ta kanta un pida. E ta bisa, Un profundo dolor a bira doño di mi kurason, for di ora ku maya sa Ku mi úniko yu, soño i orguyo di mi amor. Tin un malu inkurabel, yu di mi alma, fruta di mi sintimentu, bo ta mi bida, bo ta mi kreashon. Si mi kurason por duna bo un bida mas largu, Mi ta duna be sin niun doló, paso bo ta mi kontinuashon. Esei ta e. E ta e topic konmovedor. Sí, sí. E ta un piesa hopi konmovedor, mi mas stima e piesa ei masha hopi mes. Anto, bon. Pero e no ta traha, komponé pa doble? No, Jesus Martinez. E tabata toka, e ta trompetista den doble. Kima den e den e repertorio ei ta tin Composicionnan tambe cu. Di otro e musiconan mes djeinan. Musico di doble si, no otro hende. Bon, mi ta bisa otro hende no, pasobra ta tin pieza tambe cu otro hende a a duna doble pa toke, pa aregle, pa nan ke con ai. Tambe el a graba, pero mayoria ta di doble y e musiconan. Y esun cu mas cante ta Jesus Martinez a. A komponé pa mi. Ki idioma bo ta kanta mas tantu? Spañó, papiamentu, m'a kanta ingles, m'a kanta asta kreol. Kreol? Kreol, si. Un tempu ta tin un, ta mi piensa un zoek, un zoek, anto m'a train'e, siñ'e, kant'e den doble. Bo ta komprondé loke bo ta kanta? Net net nada. Net net nada. Pero m'a siñ'el si. M'a tuma mi tempu pone sinta te lat di anochi. M'a buska e letranan pa mi haña. Anto e letranan ta skibiendo. Mi ta skucha kon e muchanan ta pronunsiá nan. Asina mi tabata kanta e mesun kos ku mi. Mi ta imaginaba ku bo no ta kòrda e mas. Mi por un pida di sa, Fekte le genre vi, woyo sa ti le vi on kènwense, pote ba mwen la, oh, pania yankee, boom pania yankee move, sa pey ali. Amprians Afrikla, setan ke Rita tous les jours, se men babye la, oh, ouve, ouve men di mwen. Mizik la key di ten mwen ouvè radio la de koro ta bisa ka ouvè sa ka maje Musical time a kohe kant'é na papiamentu e piese Saku Bashí òf ta kiko e muchu mes di Musical time di Aruba e piese mi a kant'é den doble manera e ta asina. Kon ta para manera ku festivalnan di tumba pa yega i partisipá? Cosa nunca mi no tabata gusta e cos ey, m'a bisa mi kier a participa nunca na un aña doble a traha un tumba pa mi, cu pa mi pa djis pasobra mi di cu mi no ke participa na tumba, so mi ta mi ta bisa mi ta bisa e cos no ta pa mi, sa con? E no ta pa mi, mi ta canta tumba si, pero no cu mi ke participa na un festival di tumba. Enton na 86 si mi no tin razon mi ta recorda mas bon cu ta 85 of 86, 86 mi ker sa. El a traha un piesa pa mi, Carnaval Total, pero no pundra mi con e ta awor ke mi ni corda mas ta con. Bo ta prefera lubid'é. Sí, pero esei m'a cant'é cla. Nunca mas mi di cu mi no ta canta tumba mas, mi no ke, mi no ke, mi no ta sinti mi dushi pa participa na festival di tumba. En ta mi cos. No tin mas kantika ku a ku bo ta bisa pa gusta ku bo a. Ah, es un prome of nada tambe, ta Chu Martinez atrobe, esei tambe a pega masha hopi. Ta un balada, anto ta tin esun, mi wak kua mas, prome of nada, mi continuacion, ya di mes e pachi. Esun ku a kanta ku sap tambe e pos ku mulina, esei ta un tumba, e pos i e mulina, un diskutishon entre ami kuné. El a mende mi mulina dañá, e di ta mi pos ta daña, ta mi pos a daña, ta su mulina ta traha, ke asina e diskushon ta bai. Eseinan tin mas piesa pero un merengue tambe mi ta kòrda, un horoskopo tambe ta hopi dushi, mi a gusta, asina. Doble, si bo ami tambe ta ya ami ta bisa un monumento e ta un leyenda e ta. Como experiencianan ta ta cune? Bon, e ta un hende hopi exigente, un hende echt puntjes op de i riba tur cos y bo tin cu haci cos manera e duna be, manera e mustra be, bo por hinca bo zwaai riba e den e muziek esey ta souiso pero E tabata hopi streng kua muzik, tokamentu, kantante, tur kos. Tabata hopi streng riba esei. Ta streng si bo so aktua hasi algu ya e no ta algu no habri bon e ta bisa bo tambe despues. Si e ta e ta si e momento ei mes e tin mas e bisa bo ora ora e sèt kaba e ta papia riba dje. E ta reclama mesora, si. E con e ta haci? E ta reclama en un manera toch? No, e ta bay bruto onbeskop, si. No, no. E ta bay gewoon, e ta reclama e hende cu a faya, si. E ta reclama bo. Y ya, ta bo trabou e ta, no? Si, e tin cu bisa bo. Como mester sap? Sap tambe mi ta tin hopi bon. So sap tambe tin hende cu tin un relacion cu Boneiru, no? Si. Como su mama ta. Su mama tambe ta di Boneiru. Sap tambe mi ta tin, mi ta tin un bon relacion cune. Den tur e den tur e e banda tur e musiconan nos tabata manera ruman cu otro. Nos tabata echt manera ruman cu otro. Dus no ta tin niun problema nunca ni nada, ta mende semper nos a traha masha dushi cu otro. Pero mi ta ripara cu e ke doble ta buscando djafó tambe bin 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 actua pasobra bo mester menciona ora ta tin un par di integrante cu ya cu no ta di Corsou. Si, pasobra e ta tin Fermin. El a fayesé. Fermin tabata un trompetista te ai. Fermin ta graba ku tur e musikonan, e banda grandinan djafó, nan ta busk'é pa graba kuné. El a bin toka un temporada den doble. Ta tin Juan Menaya tambe, ta dominikano. Mayoria di e musikonan ta dominikano. Nan ta ta dominikano. Jesus Martinez, pero Jesus ta biba aki. Eddy tambe ta dominikano, pero Eddy tambe ta biba akinan. Of ta biba akinan ne bisa asina te ainda. Dus asina e ta e ta tin basta musiconan djafó. Bo bo mester sigui di sigui curso pa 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 cantamentu? Mi a bai un curso na Santo Domingo pa cantamentu seka un pa siña e domina bo diafragma. Bo rosea esei mi a bai e curso ayanan. Anto ta tin un temporada despues di esei tambe a bin un homber, el a bin duna curso nos ta kere na Scarlo, un caminda na Scarlo nos ta bai, mi ta corda precies awor cu ta basta aña pasa, tambe mesun cos di diafragma train bo pa bo wanta ora bo tin cu wanta tono largo pa bo coge bon rosea pa bo por wanta e tono largo. Kico ta pa abo e cualidadnan mas importante den un cantante? Bon, bo mester siña domina bo bos. Bo mester por siña artikulá. Mi kanta duidelijk pa hende komprondé ki bo ta kanta, esei ta hopi importante. Bo tin ku tin matises ke mi a siña ora bo tin ku kanta duru, ora bo tin ku ba kanta suave, bèk bo le bai duru, bo le bai suave. Ke men tur e kos ahí ta kosnan ku esensial ku bo mester sa ora bo ta kanta. I skucha tambe, so tin ora wak bo ta kanta pero tin ora bo stem no ta shen shen. So tin ora bo ta ta net un tono ku bo no ta yeg'é kompletamente. Bo tin ku siña ey, einan mi no a yega e tono. Bo mes mester sa ora bo e koi pasa bo bisa ey einan mi no a yega e tono bo. Mi tin purba e bia aki, e di dos bia pa mi bai mas. Bo sa kon duna mas pa wak ku mi ta yeg'é. Asina. Pero ta kosnan ku bo mes tin ku siña, anto bo mes tin bon oido. Bo tin ègt bon oido. Bo ta tin hopi fanátiko? Hopi. Hopi mes. Te ainda, hopi. Te. Pasobra bea, bo bo sa keda, Sí. bo sa graba hopi durante tempu disco, despues CD. Sí. En bo bo. So despues ku mi a sali for e doble, mi a lanta mi mes entertainment, mi ku mi kasá. Nos a tin entertainment group, The Chainbreakers, tambe nos ta toka tur djaweps, tur djabièrnè, tur djasabra, tur djadumingu nos ta toka. Ki bo. Nos nos a mi a graba un CD despues ku mi a sali tambe ku Ike Jesurun. El a traha un CD, nos a traha un shete piesa, mi a grab'é, Dimi Dimi, Kibradó di Kurason. Eseinan tur a pega tambe hopi, nan ta hopi toká. Asina, no? M'a sigui. Ke men despues di doble bo a sigui den sigui tòg? M'a sigui, si. Despues m'a bai Hulanda na 2000, m'a bai Hulanda ora nos a bai bai biba, m'a bin bèk na dos, aya tambe m'a sigui kanta normal. Den kua grupo asina? No, mi ta tin mi mes entertainment, ku Win Coffee ta kanta huntu ku mi, ku otro mucha muhé mas. Anto m'a yei kanta si ku 911 un bia, m'a hasi un presentashon ku nan. For de rest mi tabata mas ku mi mes entertainment. Abo ku bo kasá? Sí, nan ta manda buska mi, tin ora nan ta bisa mi, tin hende ta manda bisa mi un hasimenti hai òf un nan tin un bon kuné, nan ke pone entertainment ke kon ai, nos a bai vários bia bai toka. Den grupo di antiano nei mas Sí, sí, antiano, sí, sí. Ma e nan tambe por ta hopi, por a bira hopi popular. Sí, e nan tambe. Di komo sa bai Hulanda? Bon, pasobra di mes nos kier a bai wak un bo sa kon un kambio no, so e temporada ei ya kosnan ta bai masha bon aki na Kòrsou, hopi hende a bai bai e tempu ei, anto nos di ya mi mi ku mi kasá di bo sa kiko nos ban purba, a mi a bai promé despues e a bini, despues di dos luna e a bini. Pero asina nos a keda, nos tur dos a traha, aya riba afuera nos a yega, e a yega traha mesora, haña trabou traha vast mesora, ami tambe haña trabou traha, asina nos a keda, mi a traha dies aña call center werk, mi a traha dos tres aña na un fabrik di koe pies di autonan ke kon ai, Asina no, pero traha sin cobra uitkering, keda de tier di bira flu nan ke traha ta uitkering so no, ami si no. Oh bo bo kasak e ta ki instrumento e ta e ta toka? Den antes e tabata den un banda como Black Rose, den tempo di beat band, anto e ta canta, e por toca conga tambe, conguero, e tabata conguero, e ta toca conga y e por canta tambe hopi bon. Y pero despues el a sali fe e banda en keda hopi den dje. El a sali, so el a scoge pa tra. Bo sa move hopi den e circulo di antianonan na na Hulanda? Si, si, si. Surinam tambe. So ora tin Surinamse dag, dia 25 di november asina cu nan tin nan fiesta, nan ta puntra mi pa mi bin canta, bin toca. Despues boso a bin bek? Nos a bin na 2018. Nos a bini bek. Oktober 2018 nos a disidi bin biba bek Kòrsou. Nos a keda te awe. Nos ta bai si shete aña. Shete aña. Si. Boso ta ketu bai aktivo ku entertainment? Entertainment no. So nos a yega nos a settle down promé. So no ta kore hasi kopa loko tampoko. So bo tin ku wak bo sa kon buska kon bo ta bai hasi paske bo tin e meta pa bo bini na bo kas, bo propio kas ku bo konan. Bo ta bai hasi entertainment anto. Bo tin otro kos pa, bo tin otro kos pa wak. Nos a tuma nos tempu, anto despues mi a wòrdu aserká pa bin kanta den doble bèk. Bai bèk den doble? Si. Anto ora ki bo ta kantando ainda den doble? No, mi mi a stòp di kanta. Mi a sali siman siman pasá djabièrnè mi a entregá mi retiro. Pa despedí? Si. Ya. Tin duele ku bo stòp? Ablief? Bo tin duele? No. Kada kos ku nan tempu. Si, kada kos ku nan tempu. No. Tin duele si no. Tin algu mas, Norba, ku bo kier a bisa nos, ya, televidentenan? Ya, over di kiko asina? No, mi ke bini ya, tin un mensahe. Ah, un mensahe, ok. Bon, e kos ta ami ta bisa semper si bo ke hasi un kos ku bo ta gusta hasié, no laga nuende kita bo for dje, anto buska semper pa bo sigui bai mas dilanti pa bo. Aktualisá bo mes i hasi e mas profeshonal posibel. Loke bo ke hasi anto. Danki. Sea ta kanto òf trabou whatever. Danki pa a kombersá ku nos. Danki na bo boy pa invitá mi den bo programa. Ma biba u piaña foi tera, mi dushi isla Kòrsou. Un kultura friu i diferente, kustumbernan ku ta di nos. Ma purba adaptá mi n'e klima, tur dia n'e puntualidat. Tur dia lanta i hasta den soño, Kòrsou ta yama mi bin kas. E habrí di mainte kantá di e kai sempra keda mi obseshon. E union di mi bario di mar i bambú mi ta sinti falta di e koi. P'esei mi no a tarda pa yega Kòrsou m'a bin bèk serka bo. I di hopi trabou ta warda mi, mi bin pa sinta man krusá. Lo mi ta un docente den bario pa guia e muchanan pa sigui e caminda corecto manera ta mi lanta. Tin un mishon ku mi tera, ku m'a huramenta dilanti Dios, di reskatá nos kultura i herensia, i doktrin'é den e hubentut. Edukashon ku ta sali for di kas, no tarda mas i ban traha riba dje. Si nos ke mira fruta di nos yiunan, bate un cadena di union i rescate. Mi rumannan ban caba ke rabia, awor ta basta domina bo emocion. Nos ta biba riba un isla asina dushi, cu hopi aya por ta desea. Shona manda laira ta dia di bandera we. Bariku chapi zona pa mi laga bo kultura papia. E mira kon mi kurpa bisti ora ku mi hinkla zona. Rumana awe te dia pa nos pa brasa otro. Laga mi broma we, ku Kòrsou ta mi lugá. Laga mi broma we, taki mi lombrishi ta dera. Eso! Rumana tur, ta ora e move. Rumana tur, ta ora e traha. Kòrsou mester di nos, Kòrsou ta warda nos. Kòrsou mester di nos, Kòrsou ta warda nos. Diskutí, pleitamentu, ribirishi, were were, desunion, eh eh. Eh, rumannan tur, ta ora e move. Rumannan tur, ban trapa Kòrsou. E rumannan tur ta ora e move, rumannan tur ta ora e traha. Kòrsou mester di nos, Kòrsou ta warda nos. Kòrsou mester di nos, Kòrsou ta warda nos. Diskutí, pleitamentu, ribirishi, were were, desunion, ai no. E rumannan tur.